Die Runde ist das Lenko nicht schön. Das ist immer kein Dobry dzień, lubi Šiladovario. Dżęca, poslední rajny dzień za nasze serbskie żońskie mnóstwo. Drugi dziel tutego małego turniera tu w 5. miejsce na Europiadzie 2024 tu mies Moriomaj. Kaj szczera też, że so dżęca zaso jako pryne wszystkie 5 mnóstwa tu nastupia, co bychu swoją narodną hymnu spowali. A żadal tu 4 mnóstwa widziu, jedniczkę mnóstwo, które się faluje, je nasze serbskie mnóstwo. Jeśli była tam Peter Bemak w kabinie jeszcze dość to prajnu miał. Dżęca po takim poslednej 2 ry. Jako pryna będzie ta ra przeciwko Hornej Ślejskiej w modrych trikoach oni budu rać, a ta druga, a z tym potem też posledna ra za nasze żony na tym turnierze będzie znowu przeciwko Ladinčankam. To potom od Cioch Zakop. Waiting for the last team. A ja przeto jeszcze so czeka na nasze serbskie żony, nie tylko tam też jedna z naszego trenerowego mnóstwa do kabiny spycha, żeby naszych holców z kabiny hulwała. Kad mamy czas, gdyż ja ladam na czas, nie 4 mężczyzny do 2 maj, to będzie wózkie, choć będziemy to też dżęca z zypką szafić. Ale kaž przeco muszą też brać Wicika znowu mocne duje, a runę tak kaž niekedy posledné po dny mamy zase takie mieszane wiadro, takie miniate wiadro, junu po męcziki słońca, potem zase so w obchodzie mocny deszcz czuje, a znowu słońce zase deszcz czuje. Wczoraj my dość to tuczelu widzieli, tu na nie bił, ale kaž prawie silny wicher, to je kaž upada tu w severu. Prawie to nie tak. A netko dała aplauz, všako tam nasze serbskie mnóstwo na rajnišćo spicha. No dobre rano. A ja też dżęca na tym posledním rajnym dniu są też to serbski fanów si tu dojeli. Dżęca so dobia všako rozdzielić. Naši mužojo raja Cioch w Danskiej Durich tam swoją ruwo 1. miejsce. A naši žoni tu dżęca w 5. miejscu tu turnier jeszcze, a dla toho to mi się zda takie pousta bude. Ale wieso, je to netko też nadał Rajorku a Rajorjov tutu poslednú rutu vúžiť, alebo tu posledné menšiny Europiády vúžiť a na rajnišću za svojich fanov ráč ešte raz s tým Jack pokazať, kak sú oni ich tu motivirovali a svedčili te posledné podny. To by šlo že legendárne za všetkých. A netko so pryna hymna, zapiska, serbská hymna. A jeszcze raz su wszyscy mocno sobie spewali nasze holce żony, kajże wszystkie fanowie tu namysne. To by jeszcze nie tylko posledná serbska hymna na tym turnierze za naszych żoni.
The next team, Nordschleswig. Aj taký abruptny konc tej hymny od Hornie Šleskie a dále, že cíči hymnu. To byše hymna Severne Šlesvigskie, súčasného prvného v tutej tabulce vo 5. miestno. Netko slyšíme hymnu Ladinčanku. Aj tiež Ladinčanky sú mocne sobu spôvali. Posledná hymna nitko tutoho malého hymnového maratona, hymna Rätoromančanku. Aj hymna Rätoromančanku to runde také napadnulo má to podobnosti s Kirlušom Žonu na Smači Boža. To si jasne mohu slyšať. Taký mal side fact na tuto miestne. On ground A plays now Serbske Mucko against FC DFK Schlesien, and on ground B Nordschleswig against Le Ladins. A Nitko je rune tu žádnou moderátor tu tej první dve partii prečítal, ktoré budete Nitko tu paralelne sovúrať. Na travniku tu predku hraje naše serbské mužstvo přečivo Hornie Šleskie a záde na končnom travniku Ladinčanky přečivo Severnej Šlesvigskej. Tuž Rätoromančanky Nitko prvnú hru přestavku.
Aj, kaj som hižo prede naspomnil, tute 5 mužstva hraja vo miestna 5, 6, 7, 8 a 9. Je to přece jedna aktuálna tabulka, ki sa pokúžerie aktualizuje. Tu časne na prvním miestne je Severna Šlesvigská, ktorá je včera nerozsudne hrala přečivo serbskému mužstvu. A potom ešte dobyła přečivo Hornej Šleskej, a tuž má netko 4 dybky. Naše serbské mužstvo je tu časne na 3. miestne. Tokež sú tež Ladinčanky včera dobili. A tuž má tež Ladinčanky, równe takaž Severna Šlesvigská 4 dybky. Serbské mužstvo 2 dybka je na miestne 3. A na miestne 4 a 5 sú a total Horna Šleska a Reto Mančanky z přeco jednym dybkom. Tu je ešte všetko nucka v tutem malom turniere. Celkone môže sebi serbské mužstvo ešte 6 dybkov urobiť a s tým tež na prvné miesto přiť, ale šive beží, že necháme očakovať, potom môžete ešte posledné odvať. Za to pak. Dženca tu nikto nie je sa myslu, tež jo či stofeno jo tvoča palce našim serbským mužstvom. Kajže to zvláštne dory, so ešte raz šice vod klesnú. Se dobrú rúb šeja. Serbské mužstvo aj znova z podobnej prvnej zestavu, kajž tež včera v premiére. V rotách započína zaso Vanessa Pešl. Je včera jednu obchodže jara suverénnu rumila. Žiadne rota nie je kasírovala, to je přeco vážne. So jen tute sebevedomie zhromadži. Tuž se čísom 1 tež ženca mes Žeržom aj Vanessa Pešl. Potom z čísom 4 znova na levým vonkovnym šidle jako zakitovorka bude Vianea Paškec hráč. Kapitánka nesmie falovať, je zaso Sofie Mateškec v centrume. Stella Pilcec z čísom 6 hraje jako levá biehalka na levým šidle. Laura Hanušojc, aj solidná nuckovná škytelka, wieso je sážená na tutej pozícii. Marta Handrikec smie dženca započínať v nadbiehu. Romadže z Johanu Veselic, když bude z nej tam predku dvojné nadbie tvoriť. Lavinia Frenzlec a total 4 rota, všetké 4 rota za serbské mužstvo je Lavinia Frenzlec celiva. Tu je na rajorka, když Peter Bemak chce tu mysniť, ona raje na pravém kšidle. Ulrike Lobedžina, tá partnerka od Laura Hanušojc v nuckovnym škyče. Naši dve tam, když tam všetko otrum veja. Teja Kuncec je zase fit. Včera prvné menšinky zhromadžila po je zraneniu a dženca od spočatka sem raje na 6. romadže z Sofie Mateškec. A potom posledná rajarka, jedna tá rajarka na našim rajnišću je Lena Handrikec, když raje jako prava vonkovná škytelka. Aj to je prvné jednačo, když je Peter Bemak tu nastavil, potom máme ešte 4-5 holce žony vonka sejdžo jako rezervu, keď sprajene dženca šako zaso so dvojce 5-4 menšinou hraja. Tuta hra 5-4 menšinou a potom tá druhá a posledná skupinská hra tiež ešte raz 5-4 menšinou. A tiež naši fanojo chcedža ešte raz posledné menšine šodač.
či předspěvario tam, také kantorojo. Sú zase tu, kaj všetko tiež na kujžíri. Dženca sú sa oni rozsudili tu so holcam podać. Naše muže raja tiež paralelne vo jednate mestno, ale hej, všako je jo ešte jedne 5. mužstvo Nucka. Sú sebi tuči kantorojo rozsudili se svojim bubonom a svojim megafonom. Tu k tým holcam přiječ a te žone podpirač. Aj na spočatku so obie musí ešte tak rec vúprujetaj, všako so ešte neznajetaj, oni hľadaja kadate tamne také raje, kak vun beha, kotre mocné rajoky tam dávia, štu je dobrý škyče, že sú tam te svabošće toho mužstva. Stella Pilcec netko so dere přesadí tam přes levý bok do 16 čane, krutky rožke svobodné a tu na vidí Jara dere Stella Pilcec. 1-0. Zálevé tuterie, vážne rota za naše serbské mužstvo. Skončne dešla se na druhá rajoka, když môže rota celať. Super Stella Pilcec netko. To je celkovne 5. rota za naše serbské mužstvo. So dere přesadiła na tutym lewym boku do 16 začanova a potom ľud zimne tu svobodné krutky rož kvidžova. Ale pola rotaky nimosunova a s pomocu žerdže je so bul tež do rotokuliju. Senzacionálny štart za naše holce, vážne, všako so jenož 45 menšinu raja, sú také zálerota jara vážne. Aj, netko je necidepky a potom je šitko Nucka. Ale kaž prajene, v tutym małym turnierze sú opravdu všetké 5 mužstva runohodní, to sme tiež včera v tým prvním kole tuto turniera, tuto malého turniera vo mestno 5 videli. Jara vurunane przez cały turnier durch. A dla toho to ženca nič nereka, když on tu vedže, všetko sa môže stať. To sme tiež včera videli, kak spiešne môže tiež po takým rožku przeciwnik jedne rota celič. Netko reka defensívne v opravde. Voči nič. Vanessa dobi. Jara dere. Bul vyššie drží, tutun rožky še direktne na rotaku přišel. Aj. A to je Johana Čanova svoju přečinu rajoku, veselic Johana první faul. Tuto revicika neduje odzade, abo odpredka, ale v obchodže také raz od boka, celé mocne od kumšno travnika durich tu na náš travnik, tak tu vicika, to je tu smierto vicika. A netko byše veselic Johana v Nimorie. To byše, haj, zavište pol metra do metra Nimorie od veselic Johane. Lena Handrike dženca zastupuje Vivian Fischerojc, kotraž je so včera v druhej skupinský ried tam zraniła přečivo retoromančankám, je zromadže prasnova z jednej rajoku a si tam nešto při kolenu ščinova. Ona pak je mi prajma, zo nie je to ničo strašne było, modre blake ešte tu, ale biehač ona to mohla potom zase tež a dženca při ščoplenu, je to tak skutkovo, kež brek
by to zaso dere włohiwo, ale dżęca by to bymak to dla nacha od poczeka sem przynieść, bude pak ju zawieszcze idzie jako rezerwu si zdzierżyć, a zawieszcze potom najpojsze w drugiej rytiś zasadzić. Ladają o to, jak dere bieża dżęca. A tam kieżu zaso na Nimoru. A przez to dżęca Lena Andrikec tu możliwość dostanęła od początka sem racz za Vivien Fischerowicz. Češki zamiet tam od Vianney Paškec, taka nezbožona wysokość. A netko centrum je ból swobodne, ale tuta cilba je snadne nimo zbožo mieli. A netko Vanessa Pešlec čini spišne na Lenu Andrikec, ona vidí tam swobodnú Laviniu Frenzlec. A netko tu bok zmienić bedere było, tam ba se neke moce falvali ve tuti přiravce. A netko, Lavina Frenzlec. Bok zmienić, Durich je šo swobodne, widzi ona tam stelu Pilcec, kiż ona pa božel nie more stała, haj, zase przepożdy widziane stela Pilcec tam netko nie kedźbowała. To by się metr do 2 metra w Nimore, gdyż ona to no chce akceptować. Ale od tego roka też cele jasne widzieć. A też su nasi fanojo wczoraj na przykład troszkę mucznie skutkowali, euforia pomoku won, powiem by się won, też dla tutaj porażki od mużów w tej trzeciej skupinskiej rie. So oni dżęca jeszcze raz pełne power tu, a tutaj rota su by się też tomu wedli, so su fanojo jeszcze bole motywowani na tutaj posledniej rie, na tutaj poslednim rajnym dniu, że mo šo dać. Też się Polca zno dybała, wona od naszych kantorów tu, a tych przedspiewariów. Keď wówi, nie Paškec zrobi tam przeciwnik czuł przy bóle być. A Ulrike Lobedžina Klevoščinova Rajoku od Hornie Šleskie naceliła, a z tym swójski zamiet się zdobywa. Netko też namował od cudnika, że gdyby so trenerka od Hornie Šleskie do trenerowej cony podać, ona tam za nima lepší różku naszego hornego serbskiego mustwa stała, a potem je cudnik Łukasz Pajne Ručov izdał, że zase napuć do kabiny poda. Kewałce respektywne. Ale też dżęca mają zase nasze serbskie żony tu privileg na jednym obchodzie jara dobrym trawniku racz. To są tylko poprawnie też niemale przed muli. A to nie sudnik jako faul sudził. Tam je Lavina Frenzlec stano ból przedowo dzierżawa, nie tylko stela Pilcec, wotraj. Na drugim boku widzi ona Martu Andrikec, nie szkoda. Široka potem tlapsze, nedokładna była.
faunitko od Wijanie Paszkec tam na prawym boku. Ktorý kanitko voľný kop odprava. To bude završť ako flanka přińć do 16 minút. A flanka přińće od kapitánky Hornie Šleskeje pak na Vanesu Pešlec, kiž tež s tutým bulom žádné problémy nima. Tež prede ve Štoplinu ona jara vyšće skutkovala. Technice jiže jara daleko jako rotroka. A znova Sofie Matuškec tam tutun duel širava ve centrume za nju Češkery. Ona ma centrume husto przeciwne rajorki, ki su čilne, aj trošku mocniejsze twary nać, ona z tym dobi wiele szczyłom działać. To potem by se też na mocy, że ona menujece tylko te šitke ryji žrała. Jako kapitanka, so potem všetko nidom jako pryna też poskiči. A nitko direktny wolny kop, ale tu sobie 16 otworbara. Aj też zno nasze serbskie żony tu niektóre romadżeraja to jeszcze pytny, że ta komunikacja trudy faluje. Tam się przewiele przyroko przyjdą takie bez jednego adresatu. Tam jeszcze jedna, bo tam jest słoczko jac pojedać miasto byłby ty zawisze naszym holcam tyło. Ale też to się będzie nie tylko przez te lata, a przez dalsze testowory zawisze mówić. Tu na przykład jara kombinowane od Hornie Šleskeje, ale znowa Laura Hanusz-Holz tam šo otrume, štož przyjdzie na metr bliskie. A netko sudnik odfizda, dokiż był naceleny, ale sudnik ból opiwuje, potem dobi so odfizdać. A potom oni to direktne wužija tutú situáciu. Tam je nicht tu kapitánku od Hornu Šlesku na tym obdžival, že ona nemôže celiť a ona má svobodné miestno a prasne z nikaka, ešte to bych upon tla pečovací do 30 metrov. Celý jednore raz na rota. Ona sa Pešlec pod taký pod vimy, to nie je převulka rotoka a bul je celé snadne pod dlouhý žeržu. Dorotu so padnú tak rec. Aj škoda, že ma nesu Pešlec potom, když tola také príčiny rota netko tu kasíruje a tiež za naše serbské holce. Ale ofenzívne je tu Šonucka, sme prede pytli. Potom so netko tiež po tutým předrovneniu doby Marta Andrikec od Rajniša, ona sebi tam levú nohu drží. A če tam sebi nešto šanova snano. A za ňu netko nova na Rajnišu je Leonie Venclec, nova nadbjorka netko Romadže z Johannu Veselic. Aj škoda, tute přečine rota sú netko také ze zimno přišli, s tym nie nikt ličił, tež Vanessa Pešlec tam v rotach byše překvapená, že tam naraz bul na ňu přilečí. Wijanie Paszkec, jara deres ščilom džovava. A je to tiež nikto napadne, v tých posledných hrách ten škit, všetci štyrio tam v tým škitnym rečazu sú jara suverénni. Přečine rota kaj štajke je taký dlouhý bul z 30 metrov a je to oni tiež ničo za to nemžaja. Ale hevak sa voprodže veľa nestane, oni tým přečinníkam dženi nedaja hulce šanse tam na to, na rota. To tiež nitke vidíme tam, napríklad rune Wijanie Paszkec, keď voprodže jara deres je čilom přečinníku od Vabarava je.
A netko otevrený bul na Leonie Frenzlec, ona pak aj nie k buli bežala, ale od bula preč. S tým nezamova na tuto nac dobiežeč. Stana tí žence jedna dobrá bronia v centrume Thea Kuncec, kiž je tiež včera v opravde 3-4 moli spytava 20 metrov na rota dumpnič. Všetce v opravde dobrý pospyt byl, ale raz je to rotoka džaržala a raz je to snadne přes rota šlo. Ženca snadno znova pospyta a aj jeden pospyt bude zawsze raz nucka. A netko kežbu tame. A netram docela brajč. Laura Hanušojce namestne. Druhý bul v rajnišću byl. Súdnik přetorny a dá znova tutun zamiet. A jo, podľa so tu ešte džičí rajka, dla toho sa to pon desa stane, za tom bul od nich do na rajnišćo kule. Keď bu tam je netko centrum je celé svobodná, ale z 5 metrov ona tu bul přes rota dumpne, to sme nek opravde zbožomili. No, tu ešte sme raz videli tam. Jara dobrá možnosť, čo netko byla. Tam je bul skoro znovu von byl, ale tam tá ona šlejská rajka sa ešte dere sunova do toho bula a tu široku do centruma přinesla. A je soborajka tam opravde snadne rota misne. Tež paralelne raz na tom damnu tam durich hľadám, na kopčnom travniku Ladinčanky přečivo Severnej Šlesvigskej. Tam sa ničo stalo nie, tak dlho, keď sa to sebe dostal, tak ďaleko, keď sa to sebe dostal. Tež dere za naše serbské mužstvo. Potom ostane všetko vúzke pri sebi. A nich tu sa nemôže odsadiť. Ale haj, serbské holce treba ja tu jedne dobyče, znamenča vejenie od tuteju dveju rouđenca. Dobry różk, otoka od Hornej Šlejskiej pak tež namestne Johana Veselic bulom, ale odpizda súdnik, dokiž je Frenzlec Savinia tam převysoko novo myła. V 16 a s tým jednu přečivníku tam, haj, nimale trichy vás tu tie vysoké novo. A zase si Frenzlec tam jeden różk wudoby za naše serbské žony. Stella Pilcec, kotraž tu różk celý ešte raz svojich soborajokov koordinuje, že oni mieli tež behať v 11, v 16, so ona tež môže tu bul tam minči nešť. Bulke rajoky, keď napríklad Johana Veselic, abo tež Thea Kuncec. Thea Kuncec! Snadne misne má. A netko, Leonie Frenzlec same s bulom. Aj. Ulrike Lobedžina sa netko daleko von sunova ako nucka škitorka. Kdyby neke spišne zosade tam netko na džira vyzo.
Když ona faluje zade, aj, ona to činí. Stella Pilsec tam dobre stosuny do przeciwnicy. A netko raz. Spišny bul przez Lawinu Frenzlec. Dobra přiroka od Johana Westerlic. Super timing. Lawina Frenzlec sama na rotoku. Škoda, tam si bul předaleko do podka sunova. Tam by šo nucka, tam by vile nucka. Škoda, potom tla taký nezbožovný kontakt od Lawiny Frenzlec tam. A tyž z dlouhý no do rotoky so sunova, a tyž netko súdny, kaž upada. Tam ništo widział, ništo súdžił. A nie, súdnikowy ból, dokud się on odpis dał, co praszał, czy bola rotoky všetko v poriadku. Dla toho netko súdnik tu rúb přetornil a dáva netko súdnikowy ból. Prašenie je, što je posledný ból měl. Aj. Onja Šleska netko odzade, dále raje. Ale okej, ból nie do nas po nas. Ja, dere dwa kontakty od Vanessy Pešlec. A znova flanka do centruma. Ale pod Rajoko Horne Šlesky je tam nicht ten dybku ne przy bólu ne byše, nitko znano jeden spišny konto. Nie, nedokładna přiravka. Ale znova čas, nitko centrume Leonie Wenslec, widzi tam Stelu Pilsec. Ona ma też čas, ból pod kontrolu přineš. 1-1 přečivo tej Rajoki od Horne Šlesky. Ona dále na lewym boku. A może přiravku přineš do centruma. Tam rotoka ból přimny, ale nemže kuče držeć, tu już rušk. Dobry rusz tam Lawina Frenzlec. O nie! Lena Handrikec tam 5 metrów przed rotami. Cały długi rusz swobodny, a ona tam bohužel przez rota. O. Wszyscy fanowie tam niemale dozady paneli, tak teraz są oni nastrożyli przez tutun. Haj, niemale 100% możność za Lenu Handrikec. Szkoda. Dalsza dobra akcja w naszej ofensywie, a znowu Thea Kunzec. A dalej Ciś natorić Sprytku, przeco zase Milic, a se szanse wurać, to jest tylko jara dobra premisa od naszych serbskich holców. A ja, taki odwobarany ból. Najwyższe luchki za Vanessy, ale tu ona wyższe ma.
Dowi ból všinže. A zaso súdnik tam jednu vysokú nohu od Veselicu Hanem, přeče od tej rajoky to nitko nebu tak jara strašne vidžal, ale aj súdnik tam dže na dvistym puču. A zaso dobry pospyt tam nitko ze 20 metrov od kapitánky Hornej Šleskeje, bol snadny, rota misny, Vanessa Peštec ze zbožom. Horna Šleska bude šupada nudom první kroč vumenič, když bude bol přihone raz vonka. Zaso kapitánka ze 20 metrov, zaso taký vysoký bol, ale tu je Vanessa Peštec dere čítava. Krok dozade šła, a potom vyšće popanula. A Horna Šleska vumeni. Trzecina rajaka od Cele Pilsec kišerała tu na lewym, wonkonym, szkitnym krzydle, szkitnym boku, nitko gdzie spola dyle, a na tej pozycji nitko raje ta rajaka z čisom 4 dale za nią. Za Pilsec nitko tak rec jedna nowa rajaka tu, przed niej. A bol všinže tam daleko, přes 16 kupak, se ničo stało nie, bol kule von, až tym zamiet za naše serbské holce. Cela Pilsec dere z čivom. A potom trošku netrebawši dowi ból na tamum bok, to był neka jedna krótka przyroka, ta lepsza opcja była. A rotoka od Hornej Šleski nitko daleko z 16 von biežava, z tej 20 metrov před rotami. Chce so sobu do ry integrovať, sobu natvariť. Kaž Manuel Neuer, ona stej tu nima lepší v strednej linii. A nitko Buk zmenić, to bude neka dobra opcja, bo Cela Pilsec. A nitko też dobrą kontrentku tam ma nas je boku Cela Pilsec, když tiež dere s šivom džive. Tam sa nitko obaj holce také jara stalkali sú. A nitko je tiež búl od tamného rajnišťa tu na naše polo Sokulev. Tu by si najprv zrúmať.
a gdzie dale ze sudnikowym bulom po tutym przetornieniu. Lena Andrikec dostane ból a nedom długi ból na Johanu Weselic raje tuta. Zamięcza jeden zamiet była. A to jeszcze ta jedna, ale tam na przyroka naszych serbskich holców nekoncentrowane przez zahy, nečiste też. Kežbu nitko, pospyt. A znowu Vanessa Pešlec tam namistne. A ofensywne to Horna Štěská wiele mierniejszą wuraje. To dobien im wostać, tam oni se ten czas beru, ten rajoku jeszcze lipe posterowana widzieć, a je ten ból wotrać, po nas to jeszcze troszkę spiesznie chodzi. To by fajn od wie nie paczkać. Jak ona tam dała ten pleczenicu wusadzić, ale pon boże ta przyroka doprytka je so won cyliwa, tylko na zamiet. A znowu, ze 16 metrów naród a tutun pospyt je netko też nucka. Ona je to 4-5 razy spotała kapitanka od Hornej Štěskej za 20 metrów. A tuta je netko nucka, 2-1. Niektóre mniejsze jeszcze są, ale nasza holce chyba netko jac špritku. Są jeszcze 15 mniejsze no raczu. A netko chyba nasza holce widzieć, że oni tu kapitanku od Hornej Štěskej nesmieža cyladža. Čan doby po nich tu z našeho centroma, Sofie Matoškec, aber teda kuncet zajšo hore na ňu, tak spišne kaž ma ona bul, ona nesmie si tu čas brać na rota cylič. Tukež tyž v tutym pádže byše potom naša rotorka Vanessa Pešlec tam te 5 cm překrotka. A dere, nitko Bóg zmienić, nic przedaleko. A przyroka byście ok. Kežbu tam je netko dobra přiroka byla. A znovu tu pospyt strašne, ale metr mimo rotu. Netko, raz budo bitte od Sofie Matoškec v centrume, vážne.
A pospět to netko byl, Rajarko zaje tu nadběžeč, ale Horná Šleska to opad, že suveréne zade vůra je. A Lena Andrikec zrobi netko. Další pospět a znova zbožo. Aj, to by się faul netko. Lawina Frenzlec co tam horší. A sú tam namovia Frenzlec a Jeno Rajarko od Hornej Šleske, když staj so tam přejara storkavoj a s vúchčom dosošvoj. Tu je tu zvornovanie netko. Teda koncec má bul, môže nie s tej skribotom korota. A netko keďžbu tam kontrol netko přes. Ale Vanessa Pešl deri keďžbuje soburaje. Ale dobi spiešne činč tam netko nic také pomoku tam. Praši netečnitko za Petra Pimaka, kotre opce vunče má. Když môže vun v takom stave 2-1, iš nekak 10 minčinu ráču, netko přinešť. Marta Andrikec ako nadbjoroka je ižo z Rajnišća Dele. Vivian Fischerec je škitarka. Stanoše Joanna Lieršecki, že včera tiež nadbjoroka rała. Ona pa nima še tak veľa menšinu v tom turniere. A potom odvížo Huske za Bimaka. Aber bude to taký lucky punch, kaj včera přes Stano Lawinu Frenzlec, Stelo Pilsec, Johannu Weselic. Horná Šleska ešte raz v umení jednu čerstvú nadbjorku přinesu. Číslo 14 netko novo na Rajnišću a číslo 8 dževot Rajnišća. To bude ešte raz napinace netko za Hanu Scholz a Lobedžinu. Dáme takú čerstvú nadbjorku přečo od sebi mieč.
A bój do centrum ma Stella Pilsec pak. Dosta jeszcze raz tu możność? Nie, szkoda. Oni dobią netko jad činč ofenzívne. Se zvirič. Také, kajš via nea paškec tu. Jeden, přečivo jeden. Dobuč. A jeden Rušk. Všetko dobrá možnosť. A ja Petr Bimak soju vúbiak apši svojej trénerovi Zoni. Všetko tu hromadu fanov vyzo tam trajoky nemžajú všetko dere zrozumiť a tu bul je jeden dalza rotaku. Več menšinu ešte časa. Je to podobná situácia, aká je včera. A tam by ešte na ruka pučo, ale tu nikto nie videl. Johana Veselic! Nadaj! Bo Džakvanu tam, tu súdnik, tu ruku nie videl. Ja bol prajo tam ešte Lavina Frenzlec tam z ruku přibuluj a je tak, tu smier to bula. Vopibovała, ale to súdnik nie videl a tyž ono Šlieska tam so přejara neoši trošku jenož. Nichts nicht nicht frei, aber der Trainer kann nicht trošku tu. Der Trainer kann tu so hoši. Ale keď upadá, že šo normálne dále. Johana Veselic, prine rota za ňu tutej Europiádže. A tajke vážne, znova kaj včera. S dybkom na tej poslednej menšine je serbské mužstvo tu a Vuruna. A rota liča, netko je tiež oficiálne potom, že je so Zakop znova odmil. So môže so tu trénerojov vonka od Hornie Šleskej Horšič, keď oni ceja, to je netko šo zrummané. Aj, po takým raz trošku zboža za naše holce, tiež OK. Ale ešte raz Rušk. Štyri menšiny dokonca po takým. Johana Veselic. A netko tam Storkanov odzade přečivo tej koncec. To je faul a s tým voľný kop. Teja tu tej sypne odzade. To ona zamôže tu přes nimale cyver rajnišo na Johanu Veselic. A ona tykne bul na Lavinu Frenzlec. Rotraka pa keďbuje, kaž prajne. Kajš Manuel Neuer, ona stojí 20 metrov před rotami a na také bule tu čaká. So môže ona tu odbiežeť. To je ona tu netko jara derečinova. Ale dále, Frenzlec při bulu. A Vanessa Pešlec dobí, je tu. Bul za Rotaku, nie bude to. To by ešte netko kus komplikované, či ne od našeho škýta tam zade. Leno Andrikec s tým jara dobre dulie přinesli, aj tam by dobyla Vanessa Pešlec nida na tu bul ronič s rukami a potom dlhý odkop činič, ale tak netko voľný kop nastavuje za Horniu Šlesku krotko do konca. Nekak dvajadoci menšin ešte. Što sa ešte stane? Generálka netko tam Vanessu Pešlec trošku
Počiš stají, dlouhý bul a ona tam ještě jara dere ze svojí ruku na tom bul přinže, tak so na rožku otvobara. Vážna akcja, nitko od Vanessa Pešlec, tam ona cyle vulka sočinova, cyle dlouhá. Rožk na krotku žerč. Johanna Veselic, jara dere tam. Wodzade tu bul si vudo bywa. Nek pa nic zubi zase. A Čanič. O, to by nie treba už Rune jeszcze kwalił. A przez te czarnie nitko znowa wolnik op, a kapitanka znowu jakaś fajny pecz, coach, bo tutaj dystance, tutaj pozycje narota prasnywa, dwójce była na uspieszna. Vanessa Pešlec dobi nitko na jej liniu. Wotwobarany ból od naszej murie tam, a potem je ból na žerču a von netko Anušec Laura tam na Johannu Veselic, ona 1-1. Spyta raz z dystance, ale nie, tak nic, to bude było jeden wysoki ból przyjść. Matiška Sofia budeme ma tutum ból dostać. A netko, mocnie doprytka, nic takie pomaski tam zade. A zbožam nitko ból von. Aj, koncentracja zade nitko. Dere. Aj, nitko si voní čas. Veroka Šupala, nitko Petr Bimak pytne. Te 2-2 je v poradku. Bull won, Bull dobił. Aj. Vanessa Pešlec znowa jara dere. Miał przy Bullu. A sudnik odwizda tutum partiju. 2-2. Kończny rezultat. Serbskie mustwo przeciwko Horni Śleskie. Aj. Dobre możności na każdym boku. Pola na swobodzie jeszcze po mojej minuty. Jedna bo tam na lepsza możność, kiedy oni mogli czynić. Ona Śleska wiele ze dystancji spytała, a tam dwójce uspieszna była. A z tym metko we Cejczyrie, te Cejcze nerozsudne, Cidybki. Czekamy jeszcze jak wuraja tam Ladinczanki, a Severna Schleswicka swoją ruch, potem wiemy jaka jest aktualna tabulka. Aj, gdyż Cejcza netko jeszcze jednamo dwa kroczele dal do podkawy tabulce dobija nasze holce tu ruch przeciwko Ladinčankam dobyć. Najpierw pak zaso bydle kodziki przestawki, a potem słyszymy so zaso tu na rajniszczu, gdyż ryka serbskie mustwo przeciwko Ladinčankam. Zanika kaj Jessas Menschinki, sme zas tu. In 10 Minuten starten wir dann wieder mit den nächsten Spielen. Auf Platz B, hinten auf dem Kurzrasen, Las Romanchas gegen FC DFK Schlesien. Und hier vorne auf Platz A, Serbsken Mutlu gegen Le Ladin.
in summer. 2024 to play football together. Of course, the Lusatian Storms are also there. Kopainsa, Europada, Europada. Kopainsa, between the seas. Kopainsa, Janahara, Janasvada. Kopainsa, between the seas. Oh, yeah. Kopainsa, Europada, Europada. Kopainsa, between the seas.